minto mwanya getinge naende neri tukorinde tiga to semani minto mbire kwibire enchero omogusi amenyete kwibire ekitware gotugera ebinto ao nari twamenyete nemete ao ase chinsana kwibire ekitware gotwarera emete getesimekire ase enyomba goeta yare koroku na egeticha kia omong'ina kia magokoro emete nere yare gotoko kwibire eki omogusi yare kotugera eng'unyera gose eng'ondi erieta rinde nechimbiria mete kwibire rero ase enogo tv enogo ase chinkwana chiaito otagete korigereria chingaki na ebiro lakini totararigeria chingaki na ebiro ntagete korabainyuria inki omogusi yare gotumera are komenyera na eng'ondi ase omogusi na eriogo ase abana na abanto abanene nabo oraebori ng'aki eng'ondi yarenge eriogo minto mwanya getinge omanye na omogusi nabo are komenya atatageti besa atatageti kende korusiko ekiagera ekiabwate embiriamete na eng'unyera gose ching'ondi na chimbori igaisanegete kiabwate eng'ombe nabwate amabere abana bakoria kiabwate kiagachete enyomba yaye nabwate ase akomenya kiabwate egeteni kiabwate egesanda kiabwate kera egento na rochi kiagochi arete amache abana banywa amabere nobori nasimegete monto oyu taganeti besa yonde komenya obogima bwaye naende banto mbare korwara ekiagera emete nechindagera bare kori ibiarenge ebirungi bikorwa ase orosana gose korwa ase ching'iti etugo eri yaye amenyete eng'ondi nere eng'unyera eng'ondi yabwate omokera na omokera oyo igo obwate amaguta ari iga arenge gokonya ebinto ebinge mono na bana mbare korwara ase omochi bwa omogusi manya iga ng'a omokera bwa eng'ondi na eriogo ng'aki bwa orenge eriogo omokera bwa eng'ondi amaguta ari yaye iga are korusigwa asang'ananigwa obochoi ekero omonto arasirwe chinchoke oete riguga iga obwena agwo manya eywo bono aywo na amang'ana tobwenete komanya twebire igo eng'ondi yare gotugu na eng'encho enene sana ase omochi bwa omogusi minto mwanya getinge ebi nari totabweneti kweba bono torora ng'ondi ntorikora gose nebwate mang'ana buna aywo arenge erio ekero yare gotugwa na abanto abagusi amaguta niga arenge gosang'anigwa obochoe ekero asang'anigwa obochoe na eura erinde abekwa ebinto ebi biatumeka ase okogwenia ase chinchoke chiakorasa eki na ekemo ekende omwana omogusi niga arenge gotumia amaguta aywo korwaria amatondogosi nomaete amatondogosi ase ekenyamorero smallpox omwana omogusi tari korwara measles gose smallpox amaguta aria omokera iga are gosang'ananigwa eura asang'ananigwa na ebinto binde na herbs chiemete chisimekire na omong'ina iga aria geticha kiaye omwana oyo wako obwena ebinto buna emenwa ya abana ebinto buna amarwaire aya amake ya abana amaguta aria kiarengo are gosang'anigwa obosaro gete omwana obako oba buya ng'e eye knowledge obo na obomanyi tobwenete gotwara buna omogusi totabwenereti kweba igo naende maete mwana omogusi tare kominyokia gochi nyagitari buna ebibiriri osiareirwe seki ekere na ebinto bimenyete na omogusi iga are goakwa amaguta aya obwena iga are gotumeka ase chindagera chia omogusi erinde onyora ebinto mokoroka evitamins
vitamins timaite na ndabiruka ekigusi lakini amaguta ari nabwate naende noa nendagera nabari kubikwa noa nomokera bwoka oise koinyora sokoro yao onye gwakinete kero ching'ondi chiare ngoro omokera oria ekero akamanu kagokina okobutorwa na abana bari gosamberwa baegwa tokwebori naseki igo orenge eriogo tari eki tware kogambera rero minto mwanyaete inge korende nakomanyire igo manya na omokera bwa eng'unyera gose bwa eng'ondi ase omogusi na eriogo na ebinto ebitano nagotebi biare korwariwa etware korigereria chingaki na ebiro ng'aki ogoteba date chitariki ekegusii totebe na rero ituko ki ekiara rituko moigwete egeswahili siku rituko ekegusii na erigoro rero na erigoro ria kabere omochanana gose omweri bwa ebwagi amagacha 20 na 28 that is 2nd May 2024 ase ekegusii igo bono nabo kwebori gose nokemanyete gose tokemanyeti ase okobeka rigoro chingaki na ebiro ase ekegusii abanto baramboriri mbaerere ng'aki emieri yabangire ase ekegusii omweri omotang'ani yani ase kinyamorero January abagusii bagoteba eye nere engaki yerirema eguruguru ebuse naki naende ebuse na nomorakera engaki yeguruguru ebuse nomorakera abanto nari bare korema minto engaki eyare korokwa monuguno barema monuguno obarema ekero ebuse yaerire twamanya konyora omogaso omororo omonge ribosa chindobe okobusura nogosimeka yarokwa egetamo igo na omweri gose omochanana egesongo mokoroka February nore egetamo inki kiarenge engaki yarenge omogaso omororo omonge alafu ene engaki ribosa riarenge chindobe chikorusigwa okobusura nogosimeka eyokobwatia oyo gatatu omweri omochanana gatatu igo ore korokwa rigwata bono na engaki yogokomera kiara iga no kware kobusura enchagwa nari riburuga nogokomera yarokwa rigwata tokoru rigwata oyu no motienyi gatatu twacha omochanana gose omweri okane oyo okane oyo bono igo ore korokwa amaumuntia na amaumuntia nekero embura yarenge enyinge yare koreta etoigo buna bono embura ere enyinge omotienyi oyo orenge koba yani omweri okane omochanana okane iga no kwarenge koburugera iga no abanto bare kwaga iga no koumuntia amandegere iga egesunzu kiakabeire geke iga no amoba are kwama amasinga are kwama amandegere are kwama timaeti gose mwenyorete amasinga amandegere na amoba engaki ya amaumuntia engaki ya embura enyinge nere yare korokwa amaumuntia omotienyi okane omochanana okane omweri okane tokorwa amaumunti twachi embura enke embeo yachaka gocha enyinge na enchara yachakire ekero enchara yachakire bayoroka ebwagi ase ekenyamorero May
month of May. No rokorokwa ebwagi ase ekegusi. Yoko igure ngaki enekero embure yakeire. Ekero yakea embeo yachaka kobe nyinge na ntari gorioka ninchara yachaka. Tokorwagu togende omweri ogatano rimo. Omweri ogatano rimo igokonyona enchara yachakire kobe enene. Enchara ekere kogenda ekochaka kobe enene oboremerwa mboro. Obori mbono bwabumbatire obori nari bogokina bwabumbatire. Engaki yarokwa engoro moni. Engoro moni. Engoro moni. Engoro moni. Mochanana oso mwerio o June asege songo. Tokorwagu toche engaki obori bwamire goika bono bwetire bwekumbire bwakorire iga. Ekeande giekumbire. Oyo no mweri okoroku riete. Riete. Ase kenyamorero mwaruka July. Ase kenyamorero mwaruka July. Obori bwakorire iga. Tokorwa July eyu ekoroku riete twagenda turetia kibaki. Toriete kibaki no mochanana ase gesongo gose kenyamorero mokoroka August. Inki gekoba yokonyana ebibaki ebinge. Endagere nyinge. Ebibaki byabeire meuko. Timaite kibyari kugokakira. Na ende ngaki enera abantu bari kurigia koira abana bware. Ase chingaki chieke chingako chieke gusi ekyare ndagera nero. Ebibaki byari gochurana ekarukuna turetia kibaki. Egesongo August. Tokorwo kwanyara tuachire engatiato. Engatiato nekeramo babone ndagera ere nyinge amabina nari yaichire. Noche minto mwanya gitingi. Nere tumanye ebirebi, nere tumanye chingaki eche. Engatiato ase egesongo rende mwaroka September. Tokorwo mochana na oso mweri kwengatiato tuacha egesunte kia masaba. Egesunte kia masaba ekenyamorero bono no October. Egesunte kia masaba. Iga bono alikuwa alikora magonga kunganya. Koruaga gochia amanga kunyagweta timeti asacha mwaya seri korugusi ase ngenjo mwasali chinsana mwasaliri ase chindoche ebintu chisasati nchiyo bibabembiyo kibabenkeyo roche ebinyoru byaerire bona ase chinyoni chiari kweyeka twasali twakore chiari kobutera bona no magonga bono ntori konyarora agachire omotienyi oyo gose omweri oyo okorokwa egesunte kia masaba. Abantu gankore mabare ekero twarure egesunte kia masaba etwaekogenda egiachache November ase kenyamorero na engaki enekero masaba ebwate egesunte. Yani onye gotaite korigereria ase bari mokote geography agu the sun is in the southern hemisphere of the tropical of the earth. Igona ateba igose abasaba ke munyu bari mwasomire geography. Tokorwa egesunte giachache twache esagati. Esagati December. Abagaka mbali gusi bagotena agwo esagati na marietande iga tarabe kubuya koto kubasona aya naro twamanyire kubwati ne ebiro ne chingaki buna bikobekwa na ayitu aboriri na into tobeke buya toerere burungi tumanye minto mwanya gitingi aseri tukoria rero
twamanyire emieri emechinini emechanana amagacha ase chingako chiabo ao ase Enogo TV tosemani na komanyani etwarigereria ebiro ne chingaki chia mwanya gitinge gose chiomogusi buna egesako mbuya mono ase okonya gotosoncha na gotorigereria naende mwanya gototebereri naywo tokobabori na intwe tomanye mbuya mono ase ogontegerera mwarimu Obino Nyambura.